n'en finira pas de hanter la grande maison accrochée à la falaise qui domine la mer. Je l'ai su le jour où il en a franchi le seuil, tel un homme poursuivi par d'improbables fantômes. Il venait là, a-t-il dit, pour voir se coucher le soleil. Il aimait le sortilège de l'astre qui, après avoir embrasé les cieux des lumières les plus subtiles, disparaissait sur l'horizon liquide. Moi, je savais que seule la nostalgie d'une ancienne douleur l'avait conduit là, et que sa course se briserait sur ces rochers qui résistaient depuis longtemps à l'assaut des vagues. Elle ne s'appelait ni Judith ni Salomé. Le sang lui faisait si peur. Elle n'était pas non plus l'une de ces femmes que de masculins fantasmes ont rendues fatales. Elle ne désirait rien d'autre qu'une parcelle de paradis perdu. Elle l'a trouvé en vous d'été en été, entre fontaines baroques et plages mythiques. Elle s'est enivrée du jaillissement de l'eau dans les volutes des marbres les plus rares. Elle vous a entendu raconter dans le crépuscule tyrrhénien Ulysse, prisonnier de Circé. Et elle souriait, en vous assurant qu'elle ne serait jamais cette cruelle magicienne. Peu à peu, son regard a pâli. Ses gestes ont hésité avant de se figer dans l'attente d'une issue qu'elle savait inéluctable. Mais vous n'avez rien fait d'autre qu'observer un silence que pourtant vous saviez lâche. C'est qu'alors sa beauté m'était devenue importune, et la douceur qui l'accompagnait aussi. Je la trouvais impalpable, comprenez-vous ? Des femmes, je ne connaissais que la consistance de la vie matérielle. Je les voyais dans la rue, acceptant comme une fatalité le fardeau de panier que leurs aïeuls portaient déjà, ou bien perdues dans de culinaires vapeurs, qui faisaient d'elles un genre à part, entre reconnaissance et mépris. Elle me fit peur. Et vous l'avez abandonnée, comme les hommes abandonnent, par un coup de téléphone assassin. Vous avez évité de voir la douleur qui contracte le visage jusqu'à la haine. L'appareil raccroché. Vous vous êtes senti un peu vite, peut-être, mais libéré. Je n'ai jamais été plus enchaîné qu'à cet instant où j'ai compris que désormais ma vie se consumerait à attendre sa fin. Alors, j'ai écrit pour elle des mots aux accents d'absolu. Mon ami, le temps s'est écoulé de saison en saison, sans jamais vaincre le rêve que j'avais de vous. Vous m'avez accompagné au printemps dans les jardins les plus délicieux, petite silhouette attentive aux parfums qui m'échappaient. Vous m'aviez surnommé l'indifférent parce que, disiez-vous, je ressemblais à ce siècle des Lumières que vous chérissiez. J'étais libre et brillant causeur, mais si peu grave que vous vous absentiez parfois pour songer, je le crois, à un homme qui aurait pu vous rassurer. Lorsque l'été arrivait, je vous entraînais vers la mer, toujours la même, celle qui racontait l'Odyssée. Je me prenais pour le héros que Pénélope attendit un peu trop longtemps sans doute. Vous me disiez qu'il est triste pour un homme de rentrer à la maison et que vous me préfériez errant, drôle d'être qui oscillait sans cesse entre raison et folie. La pluie d'automne ruisselait sur vos joues et je n'ai jamais su qui, des cieux ou de vous, aviez tant de chagrin. Quand la froidure de l'hiver s'installait, je récitais des poèmes embrumés qui vous déchiraient le cœur. Vous vous taisiez pourtant. Je ne supportais pas le malheur, votre discrétion s'en accommodait. Un autre printemps allait éclore et vous seriez toujours à mes côtés. Elle ne reçut jamais rien de vous et s'enfonça peu à peu dans l'hiver. Un jour, elle s'approcha de l'océan. Elle avait emporté un livre si ensorcelé qu'à le lire, elle s'était sentie devenir étrangère à elle-même. C'est à ce moment, je crois,
qu'elle s'adressa ainsi à vous. La finitude de l'univers, écrivait le poète italien dont le nom aurait pu bercer un grand rêve romantique, c'est l'endroit où la vague vient mourir au rivage. Il faut regarder l'eau qui d'abord lèche le sable de sa transparence avant d'éclater en bulles d'écume, aveu d'impuissance qui demande pardon de ne pouvoir aller plus loin. Ainsi va votre vie, bercée par un balancement obsessionnel dont le rivage finirait par avoir raison. Vous y laisserez l'empreinte d'un pas juste pour vous convaincre de votre importance. Elle sera effacée par les caresses assassines de l'océan. Vous y verserez une larme ultime, celle que vous auriez dû offrir à l'agonie de vos illusions. Elle se noiera dans l'immensité liquide, grosse, de mille autres naufrages. Et s'il vous vient à l'idée de vous agenouiller, vous entreprendrez sur le sol qui se dérobera sous votre douleur un étrange chemin de croix où les algues offriront à vos blessures un baume pour l'éternité. Elle n'obtint pas de réponse. J'étais ce naufragé, ce pénitent blessé dont rien n'adoucit l'enfer. Elle empruntait chaque jour le chemin côtier qui la menait à la mystérieuse demeure. Elle promenait son regard sur l'immensité océane, comme pour la faire sienne, et laissait le ressac anéantir son esprit. Elle se libérait ainsi du fardeau d'exister. Elle trouvait belles les cabanes de bois sur pilotis qui abritaient les rêves de pêcheurs venus là chercher des parcelles d'immortalité. Elle fermait parfois les yeux pour mieux respirer l'odeur marine mêlée à celle des pins qui donnait à l'endroit un parfum de Méditerranée. Elle savait que plus loin, quand les senteurs se feraient plus intenses, elle verrait au fond d'un grand parc se dresser la silhouette de la bâtisse abandonnée. Le temps avait commencé d'accomplir son œuvre de mort. La lèpre tachait peu à peu la façade et les arbres tendaient vers le ciel leurs branches d'où la vie s'était retirée. Un escalier conduisait à une plage abritée par des rochers. Elle ne l'avait jamais emprunté. Comme si elle craignait de profaner la mémoire de celle qui attendit là le retour d'un amant que la mer dévora. La promeneuse s'asseyait, laissant les heures s'écouler en ce lieu où rien, hors la nostalgie, n'avait d'importance. Elle a fini par s'installer dans la grande maison, pour y vivre avec ce qui lui restait de moi entre illusion et réalité. Il n'y régnait qu'un air d'opéra qui emplissait l'espace. Ultime recours contre la mort annoncée pour l'hôte de ce lieu, fatigué de n'avoir pas vécu. C'était une voix satanique à force d'être belle, qui redisait l'histoire mille fois racontée, d'un amour immortel et d'une trop humaine trahison. Je l'écoutais jusqu'à la déraison. J'en guettais chaque accent pour justifier une douleur qui avait fini par s'installer à demeure, en maîtresse devenue soudain importune. Je redoutais par-dessus tout cette plainte qui revenait, tel un leitmotiv, me rappeler de coupables faiblesses. Il m'arrivait de penser que cette souffrance-là n'existait que sous les ors et les applaudissements, et que je n'étais pas un héros. Pourtant, je n'échappais pas à la déchirure d'être que les vagues accompagnaient de leur rythme obsessionnel. Elle continuait d'interroger l'horizon sans jamais quitter son livre. Elle me dit un jour qu'un cauchemar l'accompagnait depuis quelque temps, si terrible qu'elle ne pouvait plus le garder pour elle seule. Elle me supplia d'écouter. À trop voir l'homme regarder la mer, on comprenait qu'il avait fait naufrage. Son corps, décharné par l'errance, s'était couvert d'oripeaux, et de son regard sourdait une lumière blafarde, comme une chair de cadavre sous le néon de la morgue. Il interrogeait les flots, prisonnier d'images qui le privaient de repos. Une nuit sans lune le hantait,
pleine du cri des hommes qui se battaient pour toujours plus d'ivresse, sang et vin confondus. Une odeur fade avait fini par envahir le pont où des flaques encore chaudes commençaient à s'écouler doucement vers le néant marin. Il avait eu soudain très froid lorsque l'aube s'était levée et qu'il ne l'avait pas trouvée. Elle, dont le rire était comme une fête indispensable à sa vie. Alors il s'était mis à questionner l'océan, sans relâche, pour que lui soit rendu quelque joyeux éclat de son passé. Cet homme-là, c'était moi. Peut-être, mais sa douleur l'empêchait de savoir. Je l'ai cherché dans la mort, sans doute, et plus encore dans la vie. J'ai passé des nuits de tiédeur estivale, les yeux clos mais sans sommeil, à dessiner son corps, à tenter de ressusciter la lumière de son regard, couleur de l'eau qui coule au jardin. Je l'ai croisé au détour d'une haie, dont les fleurs exhalaient son parfum oriental. Elle en usait parfois jusqu'à l'insolence pour maquiller sa pudeur, disait-elle. J'ai tendu les bras quand je croyais apercevoir sa silhouette doucement éclairée par la lune. Je suis ainsi devenu une sorte de Don Quichotte, le saviez-vous ? Je l'ignorais. Elle disait que vous aviez renoncé à l'accompagner dans ses rêves et que vous vous étiez absenté de son amour pour devenir un homme convenable. Vous l'aviez abandonné au milieu du gué. Elle n'est jamais parvenue sur l'autre rive. Croyez-vous que je sois arrivé quelque part ? Mon errance immobile fut celle du cœur, la pire de toutes. Je n'ai pas, comme tant de poètes, promener mon spleen dans les bazars d'Istanbul ou d'Alep. Je ne sais rien du désert et de ses mirages, ni des femmes voilées aux yeux mendiant le sourire d'un homme qui ne serait plus leur maître. Je suis resté là, à tenir au théâtre de la vie le rôle qu'on avait bien voulu me distribuer. En cela, vous êtes coupable. Peut-être, mais il est des acteurs qui, le rideau tombé, demeure bien pitoyable, j'étais de ceux-là. L'écho d'un pas suffisait à me faire espérer sa venue. Ce n'était jamais elle, et seule face au miroir, je guettais sur mon visage l'empreinte du temps destructeur. Ce n'était que vanité de séducteur. Elle avait gardé intacte une belle histoire qu'elle savait sans avenir, c'est-à-dire sans risque d'être abîmée. Elle vous remerciait parfois de l'avoir laissée, alors qu'elle vous aimait encore. Elle avait tant marché sur le rivage mythique de la mer mille fois raconté, que la réalité avait fini par lui échapper. Elle me voulait Ulysse, mais Ulysse enchaîné au mât de son navire et qui ne retrouverait jamais son île. Elle disait qu'un héros ne rentre jamais à la maison. Je n'étais qu'un homme. Le rêve qu'elle avait de vous ne s'était pas encore brisé sur les écueils de l'ennui. Elle poursuivait sa quête d'absolu, souvenez-vous. Mon ami, c'est à l'heure où vous m'avez quitté que j'ai su que vous n'étiez qu'un homme. Jusqu'alors, votre rire qui éclatait comme un défi au ciel avait fait de vous un dieu. Votre insolence vous protégeait de toute soumission. C'était cela vivre, disiez-vous. J'étais devenue sous votre bannière la sans pareille d'un aimable seigneur. Il vous manquait de vivre dans un château. Vous vous empareriez pour moi de celui que j'élirais. Nous saisissions ainsi des parcelles d'éternité, oublieux du temps qui finirait par triompher de notre folie. Il vous piégea d'abord. Votre rire s'éteignit et vos combats cessèrent. Vous étiez le héros vaincu, Hercule au pied d'Omphale. Est-ce alors qu'elle est partie pour la grande maison océane ? Quelque temps après seulement. Elle a d'abord attendu le lever de nouveau soleil comme une promesse de retour. Elle portait au cou un scarabée rapporté des bords du Nil.
Elle vous racontait, rappelez-vous, qu'il prenait soin de la lumière et que, grâce à lui, les ténèbres ne recouvraient jamais longtemps la terre. Vous étiez pour elle l'astre toujours renaissant. Oh, je m'étais alors déjà perdu dans la brume. Il m'arrivait parfois de vouloir retrouver mon chemin vers elle, mais les repères s'évanouissaient dans l'épaisseur humide et grise dès que je croyais les atteindre enfin. J'ai ainsi marché vers nulle part, sans ligne de conduite, en m'efforçant de rester debout. Vous avez quand même fini par arriver là où elle a décidé d'écrire votre histoire. Elle vous a accepté dans son exil, mais en a gommé votre présence physique. Vous êtes désormais l'esprit qui l'accompagne à chaque instant. Elle n'oublie pas de vous inviter à venir avec elle pour des longues promenades marines qui la conduisent toujours vers la beauté sauvage de la presqu'île battue des vents. Là, les yeux clos, elle s'enivre du grondement des vagues. Peut-être alors vous oublie-t-elle. Vous demeurez aussi près d'elle quand, le soir venu, elle se plaît à écouter des airs d'opéra, toujours italiens. C'est la seule forme de désespoir chanté qu'elle supporte, parce qu'il reste élégant et même quelque peu léger. Elle a, voyez-vous, épuisé la douleur. Je n'en suis jamais sorti. L'été s'achève. Je le sais à la rosée sur les brins d'herbe qui baignent les pieds au sortir d'une nuit encore un peu trop moite et à ces fils de la Vierge que l'on coupe sans y prendre garde en poussant la barrière qui mène à la rivière, au chant des oiseaux qui se teintent de nostalgie. Vous allez partir. Vous qui détestez tout ce qui annonce le temps perdu, celui, dites-vous, qu'il est assassin de vouloir retrouver. Vous vous absenterez pour n'avoir pas à sentir cette odeur de pourriture qui vous donne la nausée. Nul ne peut dire où vous irez. Vos rêves sont immenses. Vous parcourrez la terre pour les réaliser. En vain. Vous êtes comme ces chevaliers égarés du Moyen-Âge qui n'arriveront jamais nulle part, tant leur tête est pleine de vent. Ma tête n'est riche que de vous, et le vent, fût-il celui des steppes, n'y a jamais soufflé. Je hais seulement ce qui ressemble à la mort, et j'ai choisi l'errance pour demeurer vivant. Je m'enivre des parfums les plus rares, et mord avec gourmandise la chair des fruits les plus délicieux. Mon rire solaire éclate pour vous plaire, et ma parole anarchiste se libère pour vous apprendre que les chaînes n'existent que pour être brisées. Vos héros ne furent pas les miens. J'ai grandi dans le respect trop silencieux de ces vies au rabais que l'on dit provinciales, et j'ai sans doute fini par m'y habituer. Je suis l'enfant d'une terre avare de récompenses, qui m'a nourri avec parcimonie, mais mon pain avait le goût du miel, et ces quelques olives représentaient pour moi la succulence. J'ai grandi ainsi, libre de courir au soleil et oublieux de la vie matérielle. Mon bonheur résidait tout entier dans le bourdonnement d'un insecte un jour de canicule ou le sourire d'une fille rencontrée au détour d'un chemin qui menait au couvent. J'aimais déjà rêver au mystère de ces êtres maléfiques que l'on enfermait parfois pour les punir de leur beauté. Un jour, c'était sûr, je me ferais Casanova pour délivrer une de ses prisonnières. J'étais d'humeur joyeuse et le suis demeuré. Vos cieux cultivent l'art de la grisaille. Je ne puis le supporter. Alors, je m'échappe juste à temps pour ne pas sombrer dans la mélancolie. Je vous laisse à vos fantasmes de mort, mais j'emporte avec moi tout ce que vous êtes.
une femme que le temps redessine à son gré, entre ombre et lumière, mais qui ne sera jamais vieille. L'hiver existe pourtant, et vous le savez. Le vôtre ne sera que flocons de neige déposés sur vos cheveux et flammes qui continueront d'éclairer votre regard. Je serai si fatiguée que j'aurai renoncé à mon rêve pour n'être plus déçue. Je frissonnerai au coin du feu en songeant à la Camarde. Il vous faut oublier ces funestes pensées. Vous continuerez de poursuivre à mes côtés les plus belles des chimères. Vous égrènerez encore les noms de ces cités où vous dites que nous devons aller. Syracuse, Damas et Ispahan demeurent vos préférés. Vous ne savez dire pourquoi. Moi, je crois qu'elle chante en vous comme l'invitation à un exil librement consenti qui vous tenaille depuis l'enfance, quand déjà vous tentiez d'échapper à la finitude des jours sans bonheur passés au cœur du grand internat dont on vous disait qu'il faudrait sortir savante. C'est là, m'avez-vous dit, que vous avez inventé la lumière orientale, que vous poursuivriez désormais sans l'atteindre jamais. Vous vous êtes égaré dans un rêve où l'appel du muezzin ressemblait à un air d'opéra, où les femmes, prisonnières du harem, venaient forcément des mille et une nuits. Laurence d'Arabie est devenu votre héros. Et vous avez recopié sur votre cahier, sans peut-être en comprendre le sens, ces mots tracés par l'aventurier. Je t'aimais. Alors, j'ai attiré dans mes mains ces flots d'hommes, et dans le ciel, j'ai tracé ma volonté en étoiles. Ainsi s'est écoulée votre jeunesse, dédaigneuse d'une réalité qui demeura votre blessure. Votre présence la cicatrise, mais votre fuite la creuse à nouveau. Elle ne guérira jamais. Il ne tient qu'à vous de chevaucher à mes côtés à la poursuite d'une étoile qui ressemble à vos yeux. L'orage s'était abattu sur la ville. Pas l'un de ceux qui se résument à quelques roulements célestes et de parcimonieuses gouttes, tout juste bonnes à faire naître ce parfum de poussière mêlé d'humidité qui n'est pas sans suavité. Celui-là avait noyé la cité tout entière et les fontaines se désolaient à grosses larmes. Elle est entrée dans ma vie à coups précipités de heurtoir. Elle se tenait ruisselante sur le seuil de la lourde porte qui ne s'ouvrait que bien rarement pour accueillir de quelconques visiteurs. C'est qu'on avait pris l'habitude de considérer le palais Tous les Prosés comme un lieu déserté par la vie. On m'avait oublié là depuis des siècles peut-être. Le temps m'avait échappé. Je ne sortais qu'à l'heure crépusculaire pour voir le soleil enflammer les murs avant de mourir. Quand elle est venue là, par effraction, disait-elle, elle a repeint ma vie à ses couleurs. Elle disait que le vert marécageux qui rongeait les murs était d'un raffinement à nul autre pareil. Elle caressait les fresques à demi détruites du salon et s'enfermait dans un rêve dont je n'étais que le prétexte. Elle me racontait des histoires d'amantes détenues par jalousie dans d'impossibles lieux. Elle connaissait un prince qui avait fait peindre la chute d'orgueilleux géants et ses plus beaux chevaux pour satisfaire son inextinguible soif d'amour. De ses yeux profonds comme l'eau dormante, elle me lançait un muet défi.
Et vous avez accepté de la suivre dans son délire parce qu'elle vous avait fait roi. Elle était la reine d'un royaume qu'elle seule édifia. Je ne fus qu'un esclave consentant. Elle ne s'est toujours adressée qu'à elle-même pour exorciser une douleur que j'ai tenté avec impudeur de percer. Mais c'était la douleur d'être, celle que l'on n'apprivoise pas. On s'incline ou l'on fuit. Je me suis incliné. Qu'a-t-elle fait de votre trop docile amour ? La plus belle des histoires. Le piano, muet depuis si longtemps, s'est remis à chanter sous ses doigts. Toujours le même air entre joie et chagrin, jusqu'à épuisement. Les livres, tout en poussiérés, ont retrouvé des mains pour les feuilleter. Elle lisait parfois à voix haute pour me distraire, disait-elle, pour se faire plaisir aussi sans doute. Elle aimait les romans qui contaient les amours malheureuses des chevaliers et dames du temps jadis et trouvait dans les tournois un accomplissement à tous ses fantasmes. Elle répétait souvent que les hommes de foi n'existent plus et que les femmes sont faites pour le malheur. Je n'ai jamais su pourquoi. Elle vous est demeurée étrangère. Sa présence seule me suffisait. Elle faisait resplendir mes nuits qui tournoyaient en un bal sans fin sous les lustres vénitiens. J'oubliais désormais de sortir pour me perdre dans cet étrange huis clos qu'elle m'avait imposé comme une évidence. Elle ressuscitait les fresques délavées, en faisait surgir des êtres de légende pour s'emparer de leur vie et m'entraîner au-delà de la vie. Au-delà de la mort aussi, en un tourbillon infernal où Laure, Béatrice et Francesca le disputaient à de plus cruelles héroïnes. Elle faisait fi de ma quiétude rieuse parfois, grave souvent. Elle savait déjà que le temps nous était compté. Un jour, où la chaleur impitoyable du mois d'août anéantissait la ville, elle ferma les volets et s'assit au piano. Ce qu'elle joua, je ne saurais le dire. Une sorte de rage s'était emparée d'elle, comme un exorcisme à de trop difficiles pensées. Je crois qu'à partir de ces instants-là, elle ne me vit plus. Je la laissais à sa dérive. Lorsque je revins, longtemps après, elle avait disparu. Une lettre était abandonnée sur un guéridon écaillé, lui aussi. J'y lus ces mots. Mon ami, pardonnez-moi, je pars. Comme je suis arrivée, sans souci de la forme. J'ai parcouru à vos côtés un temps que l'on dit perdu. Celui que l'on peut retrouver ne m'intéresse pas. Il est porteur du parfum de la mort. Je vous laisse, avant que nous devenions comme ces animaux empaillés, pour lesquels la vie n'est plus que subterfuge. Leur vue m'est si douloureuse que je vous demande, comme une dernière grâce, de faire enfin des funérailles au trophée qui habite la salle à manger.